Adong upload ni sian sekolah minggu sahamai satu kendari dohot yayasan PAUD dohot TK sia tong-tong ata kemudian sia tong-tong ani parhaladot ta amang molo duk sahat tamu di kabat jahe husipe hupasa tame dia manami padita nami nungaris penaking ada di bahasa amang mawara dang dobe amang pete jo tu par reson mak. Jadi mau lihat ya mak, ada orang susah tuh parhalu resort, sian huria pagaram mak, dos marohata, isi mana mewakili. Dihamu amang pendeta nami, rodo hami sian aka huria pagaran, nasosaha di son mungkin siat 3 panah dua teh, adong 3 panah, unang salah ba. Jadi daung iko sidok guardo amang. Jadi ba rodo hami sudi so namang. Usak sio kami do nakin do hami marsarapan do hami do tu gereja. Jadi las rohanami tu hatta beri kami amang pendeta nami tetap sehat songoni dohot sudi keluarga. Jadi tu pengantin baru selamat dan berbahagia. Kiranya Tuhan memberkati rumah tangga yang baru ini, diberikan keturunan yang baik dan begitu juga sukacita untuk menjalani rumah tangga. Kami dari Ala neng Roma hami lau majalang hasutun nami di son, hami sen huria saresok kabat jahe kalau di bagasan obason. Baik dabang ma musik na hobar tusi takas baik. Raja
dongan muna punguan seraja lubang gaul buru bere ibebere na adong di sekitar Palidenon. Ima nama kalason dinaung mangalap boru doho mangalap perpadanan persaripeo siat tonga-tongani huriat tai dison namar do mututikki na godang do akahalangan do akaulau sialani lasma rohani lekku do ibotokku di haroronami sang-songani ma di hamuna pengantin baru kami tong dodohonon nami songon poda songon sianarisan asa sisada roa mahamuna marsiot juajuan di pasu-pasu Tuhan mahamuna anggiat keluarga situruam mahamu keluarga na berbahagia terlumo bima di joloni Tuhatta di sialani wilayah do ibotokku adong do di papungu siat arisan songedos ni rohatta asa dohonom masongon hatani situ tua bermafokin na baul-baul pasalonga bermasaluhu nato dimuna saya julu-julu ma akadalan ni pangomuan kamu majolo songusi naho partusi Rapadia rapa bunada ito rio rapa da poso marcadia marca bunada ito uso naso upo to ala tipang polo la baya ala rudeng po ala tipang polo la baya ala rudeng po yang kora para vida ito para saran dia baroba dia keluarga vida itu berdaiso berupa boa ala tipang polo la baya ala rudeng po ala tipang polo la baya ala rudeng po oras Lasmarohani badamu lasmarohani to dimudah artina inang songonon au bahasa tu baru honoku bahasa si toho tuluhali joput tamu gudang-gudang joput tamu bahasa tu pada matokot gudang-gudang indah bek kamu mabut tamu matulu 3 kali ngambil ya. Oke, 3 kali ngambil. Nanti yang puloknya dikasih dipulangkan ke mertua. Oke. Kutas semua ibu di pejolo inang. Ando nang pulok na di paula kasa terboto. Iya. Keluarga si Solho Salhu nah. Si anak ka ale-ale doh aka pariban dong sini tadi tah ada marang-marangki. Molo tuk songono piakang. Dia ka pangurupun dia ka tondong ta Salhu na ka keluarga. Asa si gadua manorak ni podo-podo na sada gabe dua mon na tulu gabe 10 na pakam bakang dah. Tu pepeng sarau madua maho akang dah sehat maho asa tonggi matu gula asim matu sira. Nang pakam mudak kang dah. Oke. Nah dia hami tadok me. Usam mah buat mah masuk. Baru tama paningkat tu nate. Oke mak. Maksud tu tadi kalau ada buat iho paula amplok na tu marok bapak. Iyo. Oke mak. Pasal kamu tiga pasu, 5 perkebunan tahun di bulan. Ina iman nama risihor boros pin. Sekian matong di tempat debata kartu beronta nang di hamuna parkir lemonan. Asal dia matong tujuan nyari sonel konena jotua. Pirmen apok di bahul-bahul pasarongan. Pir matong di muna pamurong kami di tempat dari rawa. Di hamuna nak akap omoh. Laos di sol lalu doli mereka muna tapurak tiar asaloman yang mereka inata saudara. Asatiar matu tumpang gabian perforasa tujuan nyayo. Iman laos di hamuna akap pamurong nami. Laos baru untuk musedo isol
doon hingit si suara na tinopani pamarenta ta setiap matolong gabi sekolah rohani na tutua doon amat taraja atau doon namin masukon na ito na tutua pirmay na boki bahul-bahul pacamodan pirma daw di muna amang guru namin sa ito si mahamunan apa tak persawian di bahasa apa muna pindah perkebunan di mana namin lau bangun hamuna apa guru namin dia mahatana dia mangedokna takas mahamunan amang guru namin para buah-buah Maulian teman, dihamutulang namin magkapasarilu. Lasorohan namin marulong-mulong na doon namin karaja namin. Di talingon isi pangarap raja namin bago tatlong kita mabaw huli-huli. Odik si Piro ni Gondi, budang si Butong-Butong. Asa pamornas may dudaging saudara may tubuhi si kanitang panay. Hindi may atong di ako hula-hula namin magkapasarilu. Dalahuhug may atong si panay huli-huli. Maulo di talingon, di ang katalingon si pangarap ng karaja namin. Ipagkabi ang pakorasan doon raja namin. Maulo teman. Kami majalah horas amang guru di panggabian pakorasan panggabian do HP naon milok komuna do HP sangiat ma tujuan nyari tutu di apa Tuhan main tugas loman nasungan nalardaran aku di panggabian do pakorasan takas manon amang guru nami marbuah-buah jalan sawar pe amang guru milok na tua asa gadu-gadu di pabururan do na hatubuan di halusi hubo usaha kami mamusi pinggam kalau di pangadusi itu hamuna asal kas mangamuna marbuah takas main na uju takas jual kola takas ma manguru nami marbuah jalan takas ma marbuah bagaimana Jadi maka kami tak kebetulan gabi amang guru terjodoh mau lihat ini Tuhan pada orang di orang gula-gula kami tumpak masa halamu para janami menuai terdimu menghidi di tanganmu na tuapan dari batang dia hari nauli hari nadi kotor raja nami tak kasama dulu pak purga tak kasama depan kola asa marak kudu na gundur tak dongan dosongon na bagdaran siang kudu na songon na gundur sedongan na songon bagdaran tak kasama kami marbawa dan ilmu bagasi dari raja nami gabi raja nami raja nami gula-gula dia hari nauli hari nadi konon adong dosodok yang raja nami cukup di busu-busu nami anak sesuatu orang nabi berhenti kamu udah nabi berpasaribu ino raja nabi ino di hari nauli dari karon imana udur kita ima songon nama udur kon anak dokter buri tujuan itu kali imana nama calo masuk-masuk atau masaripion laos di hari nauli dari karon raja nabi anak burimu nagabi paromen nabi anak nabi nagabi helamu sialani raja nabi asa sisa dadangnya kamu tuh mata bata asal harus tanya kamu memahami las masuk-masuk kamu memahami seluruh kagilmu marga sigadindi lasu hukma di hari naudi hari naudi kalau raja nami lasu amabayar ada hukma kami Tuhanmu kami gilmu marga sigadindi Tuhanmu gula-gula nami marga pasarimu seluruh nama lebar-lebaran ina manukum Tuhanmu raja nami imalak-lak nami maulokna jalai mahatana jalai mananilokna sibukodi nasihan kami kagilmu marga sigadindi maulati ma raja nami Kami maaf di hamuna amang guru nami kami binasainas patuturuhan namin di bagas video di dalam takmuna kami hitungan di bagas muna ima naong matangkap kita hitungan yang lama di bukunya lama mulai bagas video ima dengan nawa saton dan agok hamuna tuh hari udah pasal dulu masailas dorohan kami jadi kompat tu pakatayat tak amang guru yang ke arena sapu asal sebut amuma yang ke senamot tuhami hula-hula muna pasal itu iman sila orang kami amang buru ano pek kata pas-pas waktu pasal kami Tuhan Allah mau lihat itu nak pada pas baru apa tu nak jadi sesuai kata Yota amang buru lima dinang berusaha kita yang sampu lima di senamot waktu nasahan atau kami satu dua tiga pas semua penggobi nasional sejuta naik ini ada yang boleh ada itu lah gabi mah cara horas jadi ada suruh pasar atau pas-pasan ke orang dulu misal pasar akor tuh pengarangannya deh ambur dah gabi ada nah jadi semua ini mah inang lumobi di amang patita so om panggobi di sini mau kaidah bangga saya matua mau tujuan karyo unang besa sona matopuk ko ala na jaka persaurian nama asliroh nama mga pangasoltan di buluta jadi soni mah ina om mas sinamok ni edami sinamok ni bulu nami
Saya giat on di pasukan Tuhan. Saya juga bina nama burute itu juluan Aryo. Orang sok kamu mah. Kalau siap kamu udah tulang tuh hari kaget berkorong. Oh, iya. Oh, sangat hampir ke orang. Oh, Buruta naung majalo pamasu-masu nak karingan atau durot tu bagas joron itu hatta. Naung majalo pamasu-masuhon dohot helanami beremuna. Masailas rohatta di bagas atikion jalanunga di pasahat pemburuta ima marga sigalingging tuhami di akasinamut nabuluni. Jala di bagas atikion hahaduli hami sian marga pasaribu. Sian sinamot nauk pinasahat ni pamurot tamarga sigalingging pasaton nami tuhamuna ima naung sisada boru hita di bagasatikion rap dohot beremuna nagabe hilanami di dokon na tua-tua asa hopein na bagasi hot margulang-gulang manang boru ni sebe di alak beri natoktong day boru ni tulang. Nia buru nami on buru pasari buron di julo nami alai pasaton nami matuhamuna molo di tongani bagas muna buru bangkaol maon hahaduli jadi di sinamot si bulu ni upasatami matuhamuna asa tanggoma nang partuturota tua gasan tiki arnyanangro balitang main na pagabe tungunda kosita don arini buru taon madohot hela taon gabe ala takas dohita marsi paulo loan Matutu. Matutu asa dison imahata nami hahaduli gabi majalah horas jadi mau lihat matutu di penguata di namar hula boru laus songoni dihita nasali-sali tutur aka namar hahamarangi sisa da pangarian boru tu pargalengota si galinggingon dihamuna anggidoli nami pasaribu mau lihat ma di pasahak rohangan nami tuhamuna pas songon nani dok menanak keningan bere nami naung mangalak boruta ima tubumuna di bagasan ari naulion naung tairikot tu bagasan joro nama jalo pasu-pasu pardonga saripion marhite na posone mau lihat matutu di Tuhan sayang kia ma helat tahun do baru tahun gebe keluarga si tiruon di tonga-tonga di keluarga ta lumobi ma di joloni Tuhan jadi di bagasat tikion aparaduli namarhite nama jalo sinamot tamuna siap pargelengota marga sigalingging tung masay gudang do di pasata muna tuhami hahaduli muna songos sinamok di boruta tung masay las rohanami basa yang kiak matutu aparaduli boruton songon hatani nama tua hatok di lititiat dorna tupakon ni amata debata maranak marboru dinasida songon hatani nama tua nama dokon tubulak lak matu besi korong ni nadi dulu di purbatua nion helat tau do boruton saya hatok madili di tiadorna dua anak matu gua boru akup tamai saruma tua matutu jadi songon ima hatana pedek dohonon nami tuhamuna anggidoli nami pasaribu jadi songon ima di bereniba di bikiho boru bawa pas songon nani dok ni hamia kena dua muna nani dok ni anggidoli nami nak keningan dinasida do ho boru pasaribu saunari pas do songon ni dok ni nama tua hok pejabui pina hok ni bulang-bulang manang na boru ni sepe di alak berei totong dari boru ni tulang jadi songon hami na tua molo di jolo nami buru lupang kau loh dah buru dah olo jadi si dohonokku na pedek tuh helaku dok boruku molo tungadong nasukko di bagas pikiran muna unang tu jolo ni hahaduli na anggiduli nami hamu parjolo mengalu-alu jumulo tu hamida helada boru dah olo jadi songonima
Jadi posorohanami sadama rohamuna tonga-tongani keluarga ta apturehon keluarga na baru hamuna di tonga-tongani hami akan dua muna. Ido molo tunga sadaro hamuna ido hasangafod di hami akan dua muna. Ima tutu. Jadi lang memahami dot hawa dulu nami lubang kaul. Baik damang ma musik na hopartusi. Iya balik dia nabe. Tim Marakubi. Satabina amang raja bro. Satabina ina sorry bro. Satabini hamuna. Oh tangan dong sahuda. Naron tu pesta uju. Diana namio. Mau dur behang. Dohot para borwon. Mada betok kamu. Nalaho masahato. Titip maraku po. Naron tu jolo muna. Naliat nalolo. Gunung amat tabu. Gunung disiman lasuna. Di jalan titip maraku. Tidok mahat pasu-pasu. Dekani udura. Baik pencaburan direre. Sai hotdoi boru ditula. Boruni sepedi alam bere. Sai hotdoi boru ditula. Boruni sepedi alam bere. Satabina amang raja bola. Satabina ina sorry bada. Satabini hamu naliat nalolo. Sai horas diabe. Satabina amang raja bola. Satabina ina sorry bada. Satabini hamu naliat nalolo. Sai horas diabe. Gunung amar tabu, gunung disiman lasuna. Di jalongan titik maraku, tidok mahat pasu-pasu. Dekani udura, baik pencaburan direre. Sai hotdoi boru ditula, boru di sepedi alam bere. Sai hotdoi boru ditula, boru di sepedi alam bere. Satabida amang raja bro. Lele hitamangonu sai sahatma tupar horasada. Horason horasma tutu. Onodo amang padita hahaduli. Naik pasahaton ulos pasamuk mahita tu laita di bagasatikyon. Tupen nokon hutabay meng na upasanai masay balgado rarohani lait taon do ito taon bay ma hatana sautik. Mauliate pasahat tu amat tapar diga basai ala siana sini rohana boy tiur ula otta anggo si burnak ini udah ini biasa doi mau lo di raja borbor korodo sibur mang naudan masongoni siana julu agia ma gabe udan habaoran nyaka pasu-pasu ni gajang murni hamuna lae dohotito. Jadi anon unang biamang be dokon. Ate, leda unang biamang be. Alana sililingon saya mang do doko kamu tuh alai toy matahe naso pestai do be naru aku kan. Alai yang godungan non dang be amang dohon muna.
Alana nakpe pandita watong. Lai muna do dang gabi amang pandita muna biya watong. So ini do itu ate. Jadi di son upasatami ulus pasamot tulai kudohot tu ibodokku. Anggia ma atong ditupak tuhata akan nauli nadenggan samot manauli nadenggan parhorasan sahatu nasaur madua laikku dohot ibotokku unang bereng uluson anggo nilaina na marga tuhama nama masu-masu kulai dohot itu dah ya jala songonon non dohot tu parumemon ido bodo denggan atuk dokon paingot ido alana manghuton berita munatong badang obe hamu marhula-hula tu pasaribu dangi jadi maimu gabe parumemu tugu-tugu ibana sabutul-butul gabe ina namar sahala mai bana ditonga-tonga ni bagas jadi songonima si pasatoku tulai dohot tu ibotokku alani gohi hangkikuma ataon mau lihat mak jadi ima itu lai di son naik pasahat ulos pasamok mahami tu hamuna masamot panggabiam mau tujuan nyareo di hamuna saya juga dana maka paparamu dia kabere nami na somar hasota dope saya makirap masih nada umaju sia nada dia karokap na tujuan nyarion atong dohono nami masongon na dokon ina tua-tua ador hati timain na tugu-tugu ni lubu ador haluka tugu-tugu ni horbo pek-pek saruma tua ma itokku dohok laiku tujuan nyarion pai tu papopu satu namar nini satu namar no ulos pasamok mahami tu lain nami baik damang ma musik no bartusi Ulos pasamoto ulos nauli sigat carapuo pasato kumatuho ae sila sapo pasato kumatuho ito binaribo pagi doa Tuhan mahite-hite ulos pasamoto hakiat mai pasti berjalan horasor jala pepe saur madua hitade anak di mengaga belaku berukinung nagabe baru membu bersiap jua kita dia karahurang baturi kita dia karahurang neka tak pasti dan mempersalisia kaulah homa holong nasihat Tuhan darahut ma holong na bersihah holongan dapat kudur kita tudorot tutururan ulos pasamotong ulos nauli sigat cakrabuo pasangan kumatuho dari sila sapa pasangan kumatuho itu binaribo pagi doa Tuhan mahite-hite ulos pasamotong orang iya jadi tahu duti mak nunga di jalo hamuna ima pasu-pasu perdonga saripeon merhiti-hiti naposoni tuhata alani i gabe rumah tangga namar haberan tu jahuba mahamu jalabai kamu ma Yesus Kristus nagabe ulu di tonga-tongani rumah tanggamu di laiku dohot di botokku Toktong do secara khusus kami anak-anak syakangan sarupa do hitalai anak syakangan do hamuna jala aupe anak syakangan do alain itu macai gudang do tanggung jawab di tonga-tongani keluarga apalagi mamolo anak syakangan alani i wala saya do nami tulaiku do di botokku
selamat memasuki rumah tangga yang baru. Jala ajari laima itokon asenggiat menjadi ibu di tonga-tongani keluarga. Terrumu binang di botoku, jadilah menjadi istri yang tunduk kepada suami, dan jadilah menjadi istri menjadi teladan di tonga-tongani keluarga terlumubi di keluarga ni Sigalingging, terlumubi di keluarga amang Simatua mate, Simatuam boru do Simatuam doliate. Itu dah na patudu homma songosada ina jala keluarga ni pelayan. Gak bisa ada keluarga di tonga-tonga ni keluarga ni badita. Itu dah imana buyu pasahat ba maranak marburu mahamu tujulanon di pasu-pasu Tuhan ima nang aka ulam muna. Songonima hata sianau mulai mak butima. Mulai hati mak. Jadi imahelah idokon lain naking dohot dihoburu. Jadi saunari hata pasu-pasu ma pasaton nami to hamuna. Uloson saya pasu-pasu tuh mau makor hagabiot tu rumah tangga muna. Buto hami do helanami dohot buru nami di luat pangaratuan. Atong dohonon nami masong onedokon ina tua-tua. Balitang main na pagabe tumunda kot tistaduan. Ari ini muna ma helanami do buru muna gabe. Jala tong mamu marsi pauloloan. Olo imatutu di pangaratua pehamuna di tanu parsarahani dohonon nami do buru nami di tangyang nami. Pinatikon hujur main na tuto pinitapian. Di pangaratuan ipe dia kaulau muna helado boru. Saya itu sih mahamuna dapota persaudian. Asa habis cara main hapoltakan di matani hari hasudutan hasurutan di bulan. Di rumah tangga muna gabe mahamuna itu pak debatama tubuhan anak mahamuna nama lemar tai do boru na gabe pangaduan-duan. Sasa ni solu sahat tubotean upasatami ulos sela tu helanami do tuburu nami. Saya sah mahamuna horas jala gabean. Amang pada nami nang pasahaton ulo sela hami ikoni baik damang ma musik nahu bartosi. Tubuhan hak lakainan tubuh sikoru tubuhan anak koinan tubuhan baru asa baru kanamu di sana solu mama dulu inariko jalan di ngoru sayot maho di hatu ami tadi kok kaposo tua pangalaho malo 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 baru masih ada apa masih acuan kamu marsadaroha burju burju hoboruku masih matua asa tanda mahoina boru diraja tinggal hono kaboru hamina tua tua mo ai rungalo berok kami helaku siado pani horas maho diur malang kami digongkong tot dikit ditumpah Tuhani Pasaton nami matuho udur madar hela. Amadaron asa oma pakyomu molarong aka ulaun dihami hula-hulam. Tujulan nyarion. Nagabe madar parhubes. Sayang giat ma tujulan nyarion ringgas samu. Tung di Jakarta pehamuna. Di ulaun ni hami aka hula-hula muna. Ikoni pakai hamuna ma madar helaun. Saunari pasaton nami matuhamu. Baik damang ma musik ngai. Madar hela ho
Parada Tony. Horas. Horas. Tahu duti mah tahu duti. Ika jolo si. Itu dia. Adi dia. Adi sepehora nih. Masih betul Pak, betul. Ulo si kacang rabu Tuhan muna. Sanggiat ma di pasu-pasu Tuhan. Saya akan manupak panggabian parhorasan mau Tuhan muna tujuan nyarion. Atong dohono nami mesong nekon na tua. Asak sasa disuruh satu botean upasa tami ulo sa kasih kacang rabu di hamuna di bagai satikion di pasu-pasu Tuhan ma. Sa mamu horas jala gabian. Itu music. Napola? Iya, oke. Thank you. Mang Raden mau si Abang Uda. Iya. Gabe jala horas. Jadi imam memberuh tadi ngotu nata hatai ngasa be. Jadi malah tema satu Tuhan ini syala asido dengan di pasana hipasita di na mangulahon pesta parada toni pamas masuon ni lain nami dot ibu nami. Jadi nakaningan ngagodang be di pasahat akka poda tu hamuna lai dot to itu. Sayang giat mak molosian hami itu muna dot kakakmu adikmu son. Saya keluarkan bahagia mahamu, saya di pas-pasu Tuhan, ahanan di pagi rohana muna, saya tibu majupang. Jadi molo hata poda selalu do, tetap do. Poda horon nami do tito nami, tang holan di bangsa sadarion. Marang nasa di hari pe tetap do poda nami ibotot namion. Molo adong nahurang. Jadi di hamu leku ba nunga adong be hamulai na menjaga ibu tonamion na mengajar-ajari saya yang giat ma sabar lai mengajuacu alana ibu tokon asia jud do fio ibu toho ahabe nang siulahonomu tadi koma akan ahurang ditiki somarahaso tado peho bercuma ho tu lekon gawe maho ibu rumah tangga nasi pujion asang giat las rohanami las rohani na tua-tua las rohanami akka ibotom song-songoni kakakmu dohot adikmu jadi adong sautik di patu pahami sien ami ibotom hera kenang-kenangan ba las maroha macaloi so tang sedianian jumlahna ale holan ala ni balgani rohanami las rohanami di namar haso takko jalo ipotokku mai do laikku putima.
keluarga muna tadi ko maanggi haposoon ho maho di situ dua danggi asa marsanga ibotokon tujuluan nyarion manaksa di hari pehamanggi labor hatu tanah perserahani tur dala dapotom dala buluso mutiwai dapotom muna tur nak pacar yang muna danggi da songoni di anak niba di sonanggi hubuat do songoni kenang-kenang adiho niandang pala sedia asamnya danggi roda siapa hai dau mangyahi ho anggi idu peta anggi kunas marhas ho tanin naroh aku anggi rodo di bani anggi pos roh aku di ho ikon naga keluarga na dinggam ma marsogot di sigalingging marhite harorom tunasi denggi tibu moho marhagabeon dengar keluarga mu ni perserahan asa marsanga guarni ibotok kodo aka keluarga mu nasa sudena danggi anggi da soalnya yang dia ni babu timak dihahanami di son adoro so pasatame aka ulo sigajang rabu tu boruta do tu helata abang amang padita nami sia kita punguan ni boro-boro marsada masailas doro hatta sayang ge ma ngataba bilang-bilang nang marumah tangga akaya na kota tujulan nereo pek-pek sa rumah tua maho amang padita nami tujulan nerion lau padimu-dimu nak kagelek tau anon adong do pasaton nami sian anggaran dasar ni punguatta ditabani anon ulo sigajang rabu manno pasaton nami tu helata do tu boruta idokon na dua-dua sian punguatta si titik masih gopa golang-golang pangarahu na tuk songoni pe sian anggaran dasar ni punguatta pasata meno tu hamuna itu pak debatamai jala gudang madi hamuna pinasuna tu hamuna pinatikon hujur main na tu topi ni tapian di pangarat tuamu po lado beruku di pasu-pasu Tuhan mani yola di tanganmu saya tusimamu dapota persaulian ima tutu tubuh lak main na tubuh sikoru di dolok ni perbotua di rumah tanggamu na helado baru tubuhan anak tubuhan boru mahamuna doamu namai saur matua saha ni solu saha matu botean upasa tabi uras tuhamuna ditupak di batamon jala saha mamu horas jala gabean amang pada nami naik pasaton ulos sami hula-hula na siya kabajahe do akaparibana badamang ma godang musik nga arang-arang dairi may na alahami di tanong dairi saunarion hidup dairi di jolo mana hobar di jolo ya
tulangmu, akka bapam. Baribammu doho bere ibeberenan. Makalason pesta pamas-masubon ada ni anakmu doho parmemmu burukon. Seperti itu tadi orang kami. Dulu. Saurmatua mahuamang. Las maroham. Ubereng dung marbukas anak mon si Royon. Mangulahi masih hubur pasaribu. So nama loals ni rohani ito dikku Dr. Dim. Sesak mapangiduam memang dah Dr. Borula. Sehat hujulan nyari murah-murah jupang rezeki. Ima jodoh si dohonokku. Sadaro hamuna kana martini dohon. Ate. Pino parnya mang boru suri. Sadaro hamu. Oh, tulang. Asa marsanga pami opungmu tulangmu marga basari. Budak. Ima si dohonokku. Tuhamuna saluhu ni pinopar ni among nami marga sigalingging. Oleh ate tulang. So ni madiho pahopu Roy. Do di borukku. Inilah kami semua marga marata bor-bor mewakili nadong di Sumbulon. Ala kibetulan gudak pesta itu do Natal. JP nama si dohonon nami. Profisiat selamat berbahagia. Selamat menempuh hidup baru, panjang umur, mudah rezeki. So kata nyupa sama dohonon, tubuh lak tubuh si korung ma dulu di Purbatua. Asini rohani di Batamar hite tangeng nami saluhuna. Tubuh anak kamatong tubuh boru. Donga mu main sauna sahur matua. Para musik. Bisa. Oh, amang udah. Songoni ma hana kahanggim na subulong. Mardok songono pe kehadiran nami do baru talas maruamate. Sehat to sarumah tua. Hato dapat roka pakana sama roka yana kota do baru toda. Ima tanyang nami hahanggim nadong di Tanu Subulon. Ate. Do na siapa hai pe akahanggi nami naro na baru nami boto nami da kana baru ito. So ni mahata nami. Permusin nami. Mamasu-masu di bata tupau punami. Anak hela doho baru namion. Baik majolo musik si tortoron nami. Si buruk mengembangkan sayapna. Dapat teman?